Fa caldo, me la tolgo la maglietta oppure no? Ora me levo questa, via, ora me levo questa e poi via pure questa, e poi eccomi qui di nuovo, me la levo, me la levo, me la levo la maglietta, io me la levo, no no no, mi vergogno, ma io mi vergogno, me la levo, no no no, invece sì, e io me la levo, no no no, mi vergogno, e io me la levo, un'altra volta, no adesso, sì, no, io me la levo, uno, due, e no, e no, e no, uno, due, me la levo, non me la levo, io me la levo, forno, io me la sto allevando, lo spettacolo, così così, me la levo, uno, aspetta, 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 uno, due, e no, uno, due, e uno, due, e tre, eccomi qua, non ve l'aspettavate eh, eccoci qui, basta andare in palestra, sette volte al giorno, questo è il risultato, e vabbè, vabbè, eh, non ve l'aspettavate eh, che sotto il maglione, questo capolavoro eh, va bene, va bene, ciao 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 ciao